Cä yɛn ner yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bia message ɛmɛ bia jiɛn tämɛ. Ɛmäni yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ bia bi jiɛn walɛ. Tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t bä ɣöö canɛ cäŋ ɛmɛ canɛ cok kɛ mal. Ciɛ mɛ ŋäc yɛn ɛ. Thaban mi tɛkɛ dɔ̱ŋ cä message cä lɛl kä. Kä video cä kä, I mean, kä tuar kɔn cä kɔn thop. That mean there is something. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia ŋa̱c, cia ŋa̱c kɛ nɔmɔ. Dɔ̱ cia liŋ a gɔaa, yɛn wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣöö täämɛ tɔrɔ pay kädɛ gar yɔal ko̱r, gar Banaŋ ɛmɛ. Cɔal ko̱r Banaŋ. Kui̱ dhɔaarä nɔmɔ kɔn gar lɔɔkä. Ji̱ ram mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ li̱ŋ gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn. Kä Nuɔ̱ɔ̱r family in dɔ̱diɛn. Ɣän Gatluak cɛ gɔaa ɣöö kɛ nhiam bä Kuoth wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Kuoth ɛ Ŋun Dɛŋ bä kɔn jiö thank you. Kä bä Kuoth danɛ ti nhial ɔ, bä lɛ ni jiö thank you. Kɛ ɣöö thaban Kuoth cɛ kɔn cak gööli. Ɛ ɣöö la nyuuth kɔn ɣöö te ram mi cɛ cak kɛ ɣöö bɛ ŋɔak bɛ create, te ram mi cɛ cak ɣöö dɔ̱ŋ derɛ nyuɔth ɣöö runi bi nɔmɔ tuɔɔk, te ram mi dee cɛ cak ɣöö ŋäc ruac ɛlɔ̱ŋ, te ram mi cɛ cak ɣöö ŋäc ruac ɛlɔ̱ŋ, te ram mi Malec duɔt tɛ ram mi cɔl ɛlɔ̱ŋ. Min kuak Kuoth lɛ la tɛ luaac kɛ jɛ. Almost la da̱a̱n nɛɛni mi bi tuɔɔk run. Nɔmɔ Kuoth te ram mɔ kɛ gepdɛ. Dee Kuoth dee la tɛ luaac walɛ kɛ nɔmɔ. Kɛ tin diaal in tuɔɔk ciɛ ɣöö te ŋut di. Lakin ɛ jɛn ɣöö tha̱a̱ŋ gua̱ni ma cä lat ɔ wuni nɛmɛ tɛm bi wä jiääk thi̱n run. 90% of the time la bɛɛkɛ la guädɛ. Kɛ ɣöö ɣän ca lat ni mi kan rɛydɛ kan jɔl guiy ɛ gɔaa. Ɛ walɛ ɣän ruacɛ kɛ gar lɔɔkä. Kä kua continue ni message nan ɛn latdä kɛ gar lɔɔkä kɔ. Ca lar ni yɛn ciɛ mari, kä Nuäär ɛ kɛɛl palä kä kɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɛ. Ɛn walɛ tɛ mi a ci tuɔɔk rɛy lɔɔkä ni. Wä run, min cä liŋ wä biɛt ɛ mäth kɛ wä go̱o̱rä wä bä kɔn confirm. Kɛ ɣöö tämɛ canɛ ŋa̱c ɣöö Riek Gai Kok lätdɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ Nyirɔl bɛ destroy. Bɛ Laŋken bɛ destroy. Tämɛ gulɛ tekɛ mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ kɛ piny. Ɛn ɛ bɛ bä ruac kä Wuror. Bɛ ka̱a̱cni tëë diaal ɛ kɔn bɛ kɛ bɛ lɛl. Tɛkɛ plan mi dɔ̱diɛn mi lätdɛ kɛ piny Riek Gai Kok. Mëëdan tɛkɛ wur tajir dhol lɔɔkä mi ca nä Bor wuni mi. Gat ma cualɛ Torres. Mëë ci wur cualɛ Kun Cɔl Lual. Cɛ wä ruac kɛ Riek Gai Kok ɣöö ji̱n ram ɛ tajir mi di̱i̱t ca wä nä. Ɛn wanɛ kä area Pok Tam tɔrɔ. A jiök wurɛ nɛ mɛ cä gɔaa mi la lɛl kɛ nɛ Bor. A ja̱a̱ŋ dhɔaar cual ŋädɛ. Däŋ ciɛ mani Gära̱a̱ŋ ɛ ti nakä na duɔ̱m ni kɛn. Cu Riek Gai Kok cuɛ Kun Cɔl Lual kap a jɛn ɛ nɛnɛ kap a ŋa bɛ kap ŋa bɛ Bor kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bɛ na kɔn ben. Itɔɔ kɛ kumɛ mi lät tɔrɔ. Ɛn tämɛ kuanɛ rɛw ta̱a̱ na̱kɛ. Ɛ kɛn tuc. Ba report nööŋ Riek Gai Kok. Ram nan naŋ report bɛ raan naŋ kä bɛ raan naŋ Bor. Mi cɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ cɛ da̱a̱ serious. Bɛ yio̱w bɛ kɛ ja̱ bɛ riey nhial bɛ go̱o̱r bɛ naŋ Bor. Jɛ lär Riek Gai Kok ɛn ɔmɔ. Ɛ walɛ, cɛ jɔɔy ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ. Ca na nä diɛw jɛ tɛ nɛy ti ca nä kɛ but gua̱c jɛ Bor. Ɛn nɔmɔ diɛw jɛ ca na ci gar lɔɔkä Cɛ te mi ca lo̱th thi̱n ɛn ɛmɔ. Bi duni biɛ ku thia̱ŋ ala ji̱n yɛ. Guɛcɛ ci kän i̱ dho̱l buɔɔr mi ca nɛ. Kuɛ ca bɛ la̱t kɛ Riek Ga̱a̱y Kok. Kuɛ la wee yɛn ɛ yɛ la näkɛ i̱ ca ram kɛl ca nä mi cia kɛl cia kap nhial. Bɛ ram ɛ bɛ kap bɛ naŋ bo̱o̱r. Ɛ walɛ ci kän i̱ dɛy ti tɔt ca exchange kä Wuror. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ i̱ wa tɛ dho̱l buɔɔr mi a ni Lɔw. Ɛn tämɛ Riek Ga̱a̱y ɛn thiaani mëë cɛ ŋa̱c tɛ dho̱l mi ca ni ja kut dee kuëë rol nään tämɛ. I̱ ŋun na̱kɛ dho̱l buɔɔr mi ta̱a̱. Tämɛ cɛ dee cɛ thiec kä Jubɛ. Kɛ ɣöö bikɛ wee respond i̱ kɛ ɣöö dho̱l ɛmɛ ca nä i̱ mi cɛ wee jiäk ɛ dee i̱ ci garɛ kɔn la garɛ Lɔɔkä kä Wuror i̱ ca lo̱o̱k kɛn. I̱ jɛn i̱ ba na wä käp ɛŋa ci raan nä wä ɛŋa ci nɛmɛ lɛl inɛmɛ. Kä tämɛ näk na Bor every single day, I mean kä tuc every day. Mi ca wee nuɔ̱ŋ ɛ jɛ report bɛ wä ca bɛ la lɛlɛ bɛ ram ɔ bɛ kɔk yio̱w na kuɔn cɔl luali na ŋa̱ni bɛ ra bi rɔɔd wä jiɛn ɛ Jubɛ. But ɛ walɛ mi cɛ lɛ la lua ɛn ɔ dee raan nɛ wä. Ɛ tämɛ ja thol ɛ dee inä. Ɛ kɛn la lär ni yɛ ti ri yɛn gar Lɔɔkä kɔ min kualɛ go̱o̱r wä bä ruac kɛ yɛ. Min kualɛ lar jɛ kɛ nhiam ɛ ɣöö ɣän tha̱a̱ŋ gua̱ni dee Kuoth dee la tɛth lɔaac kɛ ɣöö Kuoth la jiök ɣän neni nän. Ti diaal ti ŋa̱ckɛ ɣöö kɛ ti bi tuɔɔk. Ɛn tämɛ ɛ Wuror jaa ni̱n nyuur ɛnä ɛ jɛn Wuror ɛ pay ɛ bä ruac thi̱n cäŋ ɛ Riek Ga̱a̱y Kok. Biɛtdɛ ni wäärun go̱o̱rɛ wä bä mi liŋä ni kɛn gar Lɔɔkä. Kɛ ɣöö mëë cä jiö ko̱run ɛn mɛ cɔal i̱ ko̱r ba yiëëdun ɛmɛ yɛn gar kɔn tekä US. Ruak ruakdu kɔn bɛ nöŋä community dan ɛmɛ. Cieŋ nan bia wiee bia ni wieen ku la wee ɣän thilɛ thi̱n ɣän Galuk. Bia wiee bia mer puɔ̱nyni kɛ yɛn diaal. Yɛn Lɔɔkä kä United States. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛ leading ɛn tämɛ. Tin kuɛ dhɔran kuɛ confuse. I̱ ta̱yɛ yio̱w ku da̱a̱r rɛw bia jäkä demand ko̱r ba yio̱w wanɛ mɛ. Kä Laŋken. Lo̱o̱ ni ram mi ci riet ɛ ba i̱ Wutɔŋ ba jäkä ku da̱a̱r rɛw wanɛ mɛ. The good thing ɛ ɣöö Wutɔŋ ɛn tämɛ cɛ la̱t ni nyinkɛ. Bɛ kɔn ji̱n walɛ. La lar kɛ yɛ kac thukɛ. Latdɛ kɛ kä bɛ kɔn ji̱n walɛ. Ɛ walɛ Wuror mɛ nin kɔn nyuur ɛn tämɛ. I mean mɛ te kɔn ruac ɛn tämɛ. Ɛ cäŋ der gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ. Ɛ Wuror ɛ wäär. Kui̱ nɔmɔ bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔl mɔ. Kuäär Riek Ga̱a̱y in tämɛ cɛ dee cɛ request. Cäŋ ɛ jɛn i̱ go̱o̱rä ni wee bɛ Laŋken kɛ ɣöö di̱t lɔcdɛ lo̱ŋ. Ma lo̱k lɔcdɛ kä Laŋken nɔmɔ. Bɛ kulɛ bi la̱r kɔn run kɛl kɛ ɣöö ciɛ first time bɛ ɣöö Riek Ga̱a̱y Kok. A wee bɛ Laŋken bɛ bo̱k riey nhial. Cuɛ kɔn bo̱o̱n ëë kɛnɛ kööbɛ. Ɛn tämɛ kuɛ dhɔr cuɛl Wuror kuɛ lɛ däk kɛ siasa. Bɛ ram ɛ naŋ Bor, bɛ ram ɛ nuŋ, bɛ ram bɛ yuɔr piny. Cä ri cäŋ nan ɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Kuɛ la wee kɛ wee tɛk supporter i̱. Kä yɛ wanɛ. Bɛ kɔn jek kɛɛl. Kuɛ la wee cäŋ bia wiee ɣän kɛ luk thilä thi̱n. Yɛn ciɛ ma̱a̱ri kɛ ɣöö cia choose. Mëë danɛ paydun ɛ tuɔɔk ɛ mi dee kɔn ɛ ka̱p thia̱k yɛ jiök yɛ lɔɔk kɔn ti. Wec gua̱a̱r wurɛ mɛ bɛ kɔn nöŋ riɛk. Cia lo̱k. Cia wee cia rɔ bɛ rol kä United States. Ni kä Canada ni kä Australia. Amäni gat mɛ te kɛɛl kɔ nyuur ɛ ɣɔn ɛmɛ. Gat rɔ dhɛɛl. Ɛ ca ciök gua̱n kɔn töl bä Riek Ga̱a̱y Kok kɛ riey nhial. Yɔrɔ bɛ yua̱n ni thi̱n i̱ kɛ ca wee i̱ kɛ wee ram lar wee tɛ mi jiäk kä Riek Ga̱a̱y Kok i̱ wee Galuk ɛ ɣän bä rɔ yua̱n kä ram ɛ nɛ gua̱a̱r. Kɛ wee ram i̱ ciök guur töl kän guur release. Okay. Thilɛ problem. Kuɛ la wee walɛ Wuror ja ni nyuur ni. Kui̱ni jɛ wee bɛ pek di run. Kän tämɛ Mi my source kɛ correct. Ɛn te mɛmɛ te ruac thokdanɛ tɛkɛ lɔw ti ca ni rɛy bo̱o̱dä a walɛ jiɛn kɛ bo̱o̱r. Kɛn bi kuäär ɛn nɔmɔ kuäär a la̱r kɛ yɛn ɛ kɔn i̱ wun wuni. Wuni na ti na ko̱r ey. Ca ni jiöör i̱ ga̱a̱c ko̱k, ca ni jiöör i̱ ga̱a̱c ko̱k i̱ lɔw i̱ kɛn ja̱a̱ŋ te malä lɔw kɛn ja̱a̱ŋ ŋa. Lɔw i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Ja̱ŋ mɛ nyienyɛ kɛ na ci nyieny ni kɛn kɛ lɔw. Nyieny ni kɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Thilɛ ja̱ŋ mi dee wä te maarä kɛ lɔw kärɔɔdiɛn. Kä ja̱ŋ nyienyɛ kɛ gar Pangak, kɛnɛ kɔn ŋä Punyijɛɛk, kɛnɛ kɔn ŋä Nasir, kɛnɛ kɔn ŋä Lɔŋä Cuk. Ey, kɔn Bo̱o̱r Cäär, ca nɛy jiöör yɛ ga̱a̱c kuk, te nɛy malä kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ mi ca raan da̱a̱ kɛl mi ya ni Bo̱o̱r. Cɛ lon i̱ wen ɛnɛ i̱ ram ɔ. Cieŋ ɛ amän an diɔ̱k ca ka̱p piny. Cu ciek kɛl mi ruet cuɛ li̱w rɛydiɛn. Ɛ no, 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 no. Ca nɛ jiöör yɛ ga̱a̱c kuk ti na malä. Ɛ ciek ɛmɔ yäŋ ca cieŋ ca kɛ rɛp. Ɛ yi ram kɛl cɛ li̱w rɛydiɛn ɛ. No, ɛ jɛn ta̱a̱ malä. Ci nuɔ̱ɔ̱ri diaal, ca min, ci lɔw diaal kä United States, ca kɔc ni thokdiɛn. Ci na ri̱t. Lɔw diaal inɔ kä Canada ya kɔc ni thokdiɛn, ci na ri̱t. I̱ tɛɛr yɛ ga̱a̱c kuk mi te malä i̱ cɛ lar i̱ bɛ cari i̱ bɛ kɛ nööŋ rɛy lɔɔkä. Kam ni ŋin ja̱a̱ŋ. Really? Kä tɔ̱ŋ kun yɛ nyuur ɛ walɛ. Ɛ jɛ riek ga̱a̱c duni, ɛ jɛ riek ga̱a̱c kuk duni nɔmɔ. Ku tɔ̱rɔ kuk la̱t ɛ tämɛ. Cɛ cät jɔl ilɛl cɛ wur cual i̱ kun cɔl wal, cɛ duni juɔth wanɛmɛ, cɛ ŋa̱c wa wanɛmɛ, cɛ ŋa̱c wa wanɛmɛ. Cɛ gat i̱ yual i̱ Bol Makuëë cɛ wa kä Padi̱ŋ. Kɛ ɣöö di? Ani go̱o̱r kä ɣöö dhɔran bɛ te ni cuŋä. Malɛ, malɛ kɛ det. So to me, a walɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ. Tɛ gar kɛl mi nɛ nɔnɔ diɛ yani lɔɔk. Which is good. Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la wiaa nɛni walɛ nikɛ waŋdun. A ɣöö i̱ duɔ̱ɔ̱r a rɔɔdɛ jɔlɛ cop puɔ̱nydun. Ɛn jɛn bia kulɛ ŋa̱c ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Mëë ci nɛ tet kɔ la thi̱n kɛn tɔ diaal kä tɔ̱n ɛn tämɛ kuɛ cop ni pa̱ny ni naath. Ko cakɔ tet kɔ la thi̱n ni. Kɔn a kɛ luni la nɛ a lat mɛ pen ɛ wä rɛy dhuaaran ɔ. Ku ɣän ti riaak dee lat wanda ti nɛy thi̱n. Okay, a wä päl yɛn cieŋ. Tɛɛdin tämɛ. Tɛɛdin tämɛ. Ku la wä mi la̱rä yɛ. Ni cieŋ ëëdan ëë cia rɔ̱dun mat kä ɣöö tɛɛr riek ga̱a̱c ko̱k mi bia support. Cä ŋa̱c ɣöö dhɔran bɛ da̱k. Cieŋ ëëdan ëë kɛn ga̱r a i̱ ɣöö ca mi gɔaa ca la̱t ɛ kɛn. Kɛn ga̱r kɔn dee tekä a i̱ ɣöö ca dhɔran ya gaŋ puc ga̱r. Ca gaŋ. Ɛn ɛ kɛ dee mɛr bɛl bä. Ko̱n Junub ku nyiey ni jɛn la Junub kɛɛliw. Ɛn dhɔr ya gaŋ. Ci cieŋ ëëdan ëë tek a dhɔl tɛth thi̱n. Kɛ jɛn wut tɔŋ. Kɛ wäl bä cäŋ mëë ci wäl rɔɔdɛ lɛ bä nyä. Ɛ cɛ bä jiɛɛn ca gaŋ kɛ kɛn cieŋ. Especially mëë te kɔn kɛ thok kɛl. Mëë cia riek ga̱a̱c jakä wee cɛ cun. A cɛ cun rɛy cieŋ. Kuɔmɛdan mëë te ni dhɔl thi̱n. Nɛ mëë di̱t nɛy. I mean, yeah. Canɛ wee thok kɛ. Mëë ci ma jup ben canɛ wee that's fine. Ɛ duniɛn tɛ̈ɛ̈ŋ ɛ kɛn dhɔl. Kuɔ ŋi̱c kɛn ŋi̱c kɔnɛ. Whether cieŋ cikɛ tek a i̱ wee cikɛ tek ŋu thil ram bi ko̱n nööŋ rɛy dhuaara. Ko kɛ dhɔl kɔn thilɛ mi jiäk thi̱n. Ɛ duniɛn tɛ̈r kɛ ŋa̱l a kuäärä walɛ thilɛ riɛk. But mëë ci riek ga̱a̱c kup ben ëë jiök wuni riek ga̱a̱c kuk dun ɛmɛ. Bia wi̱i̱ni ɛ piny in. Kä ri dhɔl kɛn tɔ̱rɔ̱n tämɛ. Mɛ ŋun a ken a li̱w ɛn tämɛ kä laŋ ken ɛ ciɛ dunɛ. Kuɛ ciɛ tuɔɔk already ciɛ kɔn ti mi kemɛ tuɔɔk ni määr. Ga bal ni mɛ ku tey ni wal. Ni mëë tekɛ bok kɛl. Dhɔriɛn ɛ gua̱a̱th la rum kɛ thi̱n ka̱n ɛmɛ gɛr. Kä kɛ wee go̱o̱rɛ wee bi na jiääk Riek Gai Kok ɛn ni jɛn ɔn yɛ ciepä. Mi ca ja̱ŋ mi ca ni ŋäc kɔn ta̱a̱ la dieel na kɛ jɛ. Ɛ tämɛ Riek Gai Kok ɛ jɛn ni mi ca Nuäär mi ca ni kä yɛn gaat Lɔ̱ɔ̱k ɛ gaat Pangak. Raan a ci ri̱t. Lakin mi wa ja̱ŋ ni ciɛ mɛ ca ja̱ŋ ni panɛ. Bɛ dee ben nööŋ. Bɛ ram a ci ja̱ŋ ni ɔ bɛ ɔ thol rɛ cieŋ. Ɛn ni jɛn ta̱a̱ go̱r yɛn ɛ. But kɛ ɣöö kɔn gaat Riak ɛ lɔcdɛ dɔ̱ŋ. Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Mi wi̱i̱ Nuäär wä ni kä Nasir. Nääni Nuääri diaal. Mi wi̱i̱ wä ni kä Pangak. Thilɛ Riek Gai Kok mi bi wä ben mi bi ɛ bi lar wä ram mɔ ran Pangak. Nääni Nuäär. Mi wi̱i̱ wä ni dhɔr cuali Koc County. Ci gat mac wut ciënä. Ko gat Kuɔ̱ŋ, gat Kueer, gat Duɔ̱ɔ̱ni, gat whatever. Kɛn diaal ka kä mac wut, ka kä Nathɛr, ka kä Kuäbɛ, ka kä Pangak, ka ni kä Bentiu. Ɛ ji̱n gat Yiëël ti rɛy lɔɔkä mi naan. Ɛ ji̱n gat Yiëël ti rɛy jakɛ in gua̱a̱nan. Banɛ rɔ kulɛ da̱a̱k i̱di. Nuäär ɛ kɛl. Pä yɛn tha̱a̱ŋ Nuääri ti kɔ̱kiɛn. Gua̱a̱ni wee kɔn gari. Go̱rɛ wee banɛ learn. Min pen community dan wee bɛ move forward. A wee ci na learn from their mistake. Kä nɔmɔ kä human nature. Raan mistake mi ciɛ lɛl la ku learn from it so that bɛ ikulɛ moc kɛ room to grow. Canɛ da̱a̱ lɛl ni mistake kɛl over and over and over and over again. Kä wa dee society dan dee rɔɔdɛ improve. Ɛn Galuk mi yɛ dueer a lar ɛn Galuk yɛ dueer din. Can bɛ kulɛ tekɛ way. Ɛ bɛ kulɛ tekɛ way. Ciɛ jɛn bɛ kulɛ tekɛ way mi. Kɛ nhiam ba Galuk ba correct. Bi Galuk bɛ rɔɔdɛ correct. Then bi society kɛɛliw bɛ rɔ correct. A jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɔmɔ gaari. Ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n a wee Galuk mi ɛ dueer. Bakɔ rɔ lany jɔɔdɛ. Bakɔ lany in di̱i̱t bakɔ lɛl bakɔ lɛl. Kɛ wee a lar kɛ Galuk i̱ ken ɛ dueer i̱ kɛ wee kɛ kɔn ɛ Galuk. Ciɛ tëë nɔmɔ. Cieŋ ɛ dan mëë cieŋ ɛ wee wur yual kur ba yee mɛ tekä US ɛ bɛ lɔk bɛ kɛ nöŋ problem. Kä cɛ bia problem lɔk kɛ diaal bɛ nöŋ ni Nuääri diaal problem. Cuɔ wee lar yɛ kɛ ŋa̱r kɔ kä United States. Cuɔ rɔ lany ap jɔk ko̱r. Thil mi yee ko̱r ba yee ca kuany lɔk diaal lɔk diaal yɛn ŋa. Kɛ lɔk ni kiɛn kuany ŋɛɛ tɔ. Ɛn tämɛ jɛn ɔn kä ri dhɔɔlikä kuɛ te di nämɛ. Ɛn ni kɛn ɛ go̱o̱r yɛn ŋɛ. Run bi nɛ diaal ɛ wi̱i̱ o ca nɛmɛ lɛl ca nɛmɛ kä la̱t kɛ yɛ tet. Kä gua̱a̱th ɛ dee duɔ̱ɔ̱r ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Gua̱a̱th ɛ dee cië mëëdan la nɛɛnɛ jɛ kɛnɛ group dɛ. Wa ji̱ Nathɛr wa kä luäk kɛ wi̱i̱ kɛ Par Ëdhin kɛ Par Gɛr mi la liɛŋɛ tɔ̱ mi yual Par Gɛr. Mi la wa tɔ̱ mi cual Par Gɛr. Na ca agree completely. Ɛn ɛmɛ jɛn ko̱r ba yɛ. Ɛn ɛmɛ jɛn gat cual i̱ Kuäär Wuth. Ɛn ɛmɛ jɛn gat cual i̱ Pal Kueth. Ɛn ɛmɛ ŋa kɛn gat ca agree. A wee kɔn Riek Gai Kok ba dhil a la̱w. Ba a la̱w. A wee mi ca gat lɔɔkä, a lɔŋ a gat lɔɔkä kä ca kuany Bo̱o̱r cäŋ ni raan a ci ri̱t kä kɔn. Okay. Mëë kuɛn a lɔ luäk kɛ Par Gɛr kɛ jɛ la li̱w ni wä cä yio̱wdi ki̱t yuɔr piny. Cä yio̱wdi for what? Par Gɛr lɔr baŋ. Jɛn ɛn kuri dhɔl kä kɔn ɛn tämɛ. Mëë wäkɛ pen wä bikɛ li̱w cieŋ ɛ kɛn na kä wi̱i̱ ɛ bɛ gari. Ɛn Galuk ɛ kui̱ lɛ lar wä wuni. Riek Gai mëë bɛ kɔn nöŋ riek kɛn. Guess what? Ram ɛ ci dee li̱w cieŋ ɛ the first person. Ɛ ci kɛ gaat mari dhɔl piɛ da pany. Cikɛ cië mani ko̱r ba yek cikɛ cië ma dhɔl piɛ da dhɔl piɛ da tin. Kuanɛ cɔl cië man ko̱r. Kuɛ ca gat yɔl Bol Makuei. Ca päl därɔ kɛn dup. Ɛn lɛ cɛl wan yɛ puɔ̱ny ɛ Kuoth ɛ ca ni ɛ Kuoth cu lɔ rialikä kuɛ cuɛ lɔ tɛrɛ gar kɛl mi cu lɔ jiɛɛr ɛ dhuaarä. Kä payamdɔ mëë kun a lɔ duɔl thi̱n cuɛ ku lɔ riŋ ɛ piny cuɛ Bol Makuei cuɛ ku lɔ naŋ ɛ duɔ̱ɔ̱m in dɔ̱diɛn. Nɛy dee tuɔɔk ɛ duɔ̱ɔ̱r kani ka nyuur wän lɔr ɛ bäŋ. Ci jɛn ɛ kuɔth Kuoth ɛ la̱t tɛ̈th lɔaac kɛ jɛn ɛmɔ. Cieŋ kɛ dee li̱w in dhɔl. Ɛ kɛn dhɔl pet ɛ kɛn gat gɛɛrɛt kɛ ɣöö kɛn tekä area. Kɛn dee li̱w in cieŋ i̱ kɛ nhiam kɛ tuŋa kɛ tuk ga̱n ti kɔn ti tekä United States. Kä kɛn ëë ca rɔ dol kɛn diaal i̱ kɛ ɣöö tɛm i̱ jiääm lɛl kɛ gɛluk. Ɛŋu lar jɛ mɔ canɛ Riek Gai Kok yan ɛ dee support. Ɛn tämɛ di̱t ca rɔ yo̱ tɛ̱̈ɛ̱̈ tämɛ ca ŋa̱c i̱ duɔ̱ɔ̱r ku jiääk. Ca rɔ yo̱ tɛ̱̈ɛ̱̈. Cäŋ ni gua̱a̱th tekɛ thi̱n cäŋ ni raan yɛn yo̱ telephone. Telephone kun ɛ kɔn ka̱n ni. Kani ti nak kɛ dhɔran i̱ gaari. Kɛ ti dee luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ ɛ ken kɛ ni tuɔɔk. Ciɛ duŋ mɛ bi tuɔɔk mɛ tuɔɔk rɛy lɔkä kä ruaadɛ ɛn tämɛ. Ɛ jɛn cärkɛ mɛ pay deal kɛ kɔn kä Nathɛr. Ɛ jɛn cärkɛ the same thing mɛ pay deal kɛ kɔn kä Pangak. Kɛ ti dee luäŋ kɛ käp cuɔ̱ŋ. But kɛ ɣöö la ji̱ ŋäc ɣän ɛ ba rɔw yuɔth thi̱n. Ɛ jɛn ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ jiääk bikɛ com ni ɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Duŋ mi canɛ lɔcdan päl piny kɔn gaat Nuääri diaal. Canɛ kɛ guiy nɛ kɔn yiël yiël ti. Ba rɔ bi ruuk walɛ kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r nɛn jiäkɛ. Ba yo̱o̱ guɔ̱ɔ̱r nɛy diaal kɛ ɣöö tekɛ majority. Duŋ mi canɛ kɛ guiy tɔ̱rɔ gɔaa dhɔran dee riɛk mɛ te thi̱n ɛ derɛ kuɛ. Jɛ nɔn ɛn tämɛ cia ku nɛn kä Uganda. South Sudan ëë la ŋɔ̱a̱ŋ kɛ na. Ɛn Nuääri te ɣɔw ëë te South Sudan mi ba wä liberate ba wä jakä federal system. Jɛ nɔn kua naŋ Uganda ni nhiamdun kɛ ni ɛ Nuääri bi la wä riŋ yi̱l yi̱l. Ca juɔc dɔɔr ciëënikun. Ɛn tämɛ Uganda walɛ jɛ nɔn cɛ nɛy da̱a̱n bä kɛl ɛ walɛ yɛ kɛ nä kä border. Nɛy da̱a̱n bä kɛl ya nä walɛ kä border duŋ Uganda. Kuɛ ci Museveni wee bɛ nyuɔ̱k kɛn ji̱ South Sudan ni. Kuɛ ja̱a̱ŋ duŋdiɛn ɛ mi̱eth lɔr ba. Ca wuni tin thuɔɔk la Nuääri a wee rɛy wei. Bɛ la la ni a wä Nuääri bi yi̱l yi̱l bɛ rɔw yi̱l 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 a te ɣɔw mi yɔl South Sudan. Ɛn tämɛ ba wä luäk ikɛ wee Uganda. Kuɛ ɛn tämɛ Tito Biɛl go̱rkɛ wee ba nuŋ ɛ Nasir wee mɛ jiääm ɛ ja̱a̱ŋ ɛ. Ɛn tämɛ mi waŋ ɛ wee. I̱ ci border yɛ te ko̱r. Dɔ̱diɛn ɛ Tito Biɛl dɔ̱ŋ ya bi nöŋ ɛ Nasir dɔ̱ŋ ba cip ba naŋ ɛ border. Kuɔ bɛ ko̱r ja̱a̱ni bɛ wä tɛr. Kɔn tin kɔn Nuääri liŋni wa ɣän cualä general ŋa cakɔ rɔ mat kɛnɛ general ŋa kuanɛ support ɛ doctor kä America kɛ ɣöö te ɛ South Sudan ba ja federal system. Yɛn ɛ ŋa? Ɛ? Tɛ thi̱i̱ mi a thi̱i̱ni ɣän ëë ɛ wur jäŋä kä ko̱r puluth. Mëë kualɛ ja̱l kɛ thur ni Ga̱a̱c Tut. Mëë aŋɔ yiɛn ɛ kɛn. Ɛŋä jiɔk a luk bi̱i̱ni cä jiɔk ba raar. Wi̱i̱ ŋu kä America. Cɛ ŋä jiɔk ji̱n mëë wi̱i̱ kä America. Wi̱i̱ kɛ ɣöö wi̱i̱ gɔ̱r ni gua̱a̱ ëë li̱w Ga̱a̱c Tut thi̱n. Ɛ jiɔk ŋu. Ɔ kä ji̱n mɛ bi wä ben i̱ America ji̱l kɛ passport America ɛn tämɛ bi ben i̱ wi̱i̱ rɛy lɔɔkä ji̱l kɛ thur ni Ga̱a̱c Tut ti nyin di̱t ɛŋa la regime. Cä kulɛ jiɔk ma wec ɛ cop din. Mi ci wec mi cɛ cop ben cɛ gɔaa. Ga̱a̱c Tut ɛ gat dhuaar mi cual i̱ Nyirɔl. Ɣän bä thurä ni kɛ bä nööŋ bä bɛ jiɔc jɛn Ga̱a̱c Tut in ɛ dan ɛ ŋäc yɛn ɛn ɛmɛ. Cɛ lon i̱ ɣöö tɛ ko̱r mi kua̱ dek lier kɛ jɛ. Jɛn i̱ ɣɔ̱ŋ ŋäc yɛn kɛ jɛ i̱ ɣɔ̱ŋ la̱th kä thiec jɛn yuɔ tey kɛ more than 5 hour. Guɛc yɛ more than 5 hour kuɔ ka̱p kɛ 3:00. Kɛ 3:00. Cuɔ̱ŋ ɣä lony kɛ 12 ɛn kumɛ du kuël ɛn. Ciɛ jɛn. A ji̱n ben tämɛ la go̱rɛ ɣöö dee na thiec gari. A ji̱n wä nuäärä. Ci ben kä America. Ti kɛ cɔl rɔ ti kɛ PhD, ti kɛ master degree. Ɛmɛ bek yiëë guɔ ro̱l ɛmɛ bi bi gɔ̱r wee bi ro̱l ɛmɛ tɛkɛ mi cɔali ɛ federal system mi bi bi gɔ̱r kɛ kui̱ South Sudan. A word federal, a word federal system. Ley lɛ go̱r wee biɛl ɛ kɔn understand ala ji̱n. Ci jɛn den ɛ dhɔn nuäärä den ɛ pal ya jiääk di̱t ɛmɛ. Ɛ kɔn ya rɔ rol cualä doctor nɛmɛnɛ cä gɔ̱a̱r doctor Yuaŋni cä gɔ̱a̱r duel wal nɛmɛ. Ɛn tämɛ ca doctor kä United States cä gɔ̱a̱r nɛmɛnɛ ɛn ca doctor nɛmɛnɛ ɛn tämɛ bä ku loc jɔw. Ɛ bä ku wä. Ikɛ ɣöö tɛkɛ mi cualä federal system bä introduce kä South Sudan yɛn ɛŋa. Bän ka yɛ lɔrä ba. Kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö ɛn federal system ɛmɛ ciɛ mi la kua create ɛn mi te raar la wä create parliament bɛ kulɛ wä decide ɣöö now canɛ tekɛ wei. Ɛ system in diɛn tini word system. Ɛ system in diɛn bi tekɛ kɔn. Ɛ system of the government in diɛn bi tekɛ kɔn. Kä na ra wä thiec wi̱i̱ mi ci cop. Ey, a ɣän bi ji̱ cä bi gɔ̱a̱r kɛ doctor ca lään nɛ ɣän bi. Ɛ jɛ nɛɛnɛ wanɛ mɛ. Cäŋ ɛ yɛn a jiök Riek Gai Kok dun ɛmɛ. Cäŋ ɛ bi nyin kɛ päl ɔ. Gua̱a̱ bia wi̱i̱ thi̱n cuarɛ thi̱n yɛn kɛ luk. Confusion i̱ di̱t ɛmɛ te dhɔran ɛ kɔn nuääri. As long as tɛkɛ ram mi cä kulɛ nɛn mi nan online. Wun mi pastor kä United States. For the first time bä ram mi pastor kä evangelical bä nɛn ruac jɛ nɛ cɛ kulɛ wee yɛn kɔn ji̱ evangelical church kä America. Ku kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku kɔn destroy. Kɛ ɣöö di ku kɔn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ku kɔn destroy. Kɛ ɣöö ɛn tämɛ Israel tämɛ jɛ nɔn kuɛ Palestine kuɛ kɛnɛ every single day. Kɛn taxpayers kɛn man kɛn yio̱w ti kuakɛ dee mäni di̱t kɔn. Jiɛn kɛ kä kɔn kɔn ji̱ luaak Kuɔth ti kɔn kuanɛ kɛ lɛ contribute. Kä ci Jesus jɛ lar cuɛ kɛ kulɛ kuɛnä. Nɛmɛ nɛ for peace. Nɛmɛ nɛ for peace. Nɛmɛ nɛ cuɔrɛ ko̱r cuɔrɛ support. Ɛn tämɛ kuanɛ ko̱r la Israel mi kulɛ destroy ni Palestine kɛɛliw kuanɛ lɛ destroy yɛ. Kuɛ lɛ cir mi canɛ rɔ mathin kiɛ kɛ rɔ kɔn rɔ̱dan mathin. Kuɛ ci nɛmɛ dee wä kä kɔn the same cir kɔn nuääri. I̱ ji̱n i̱ tɛm i̱ lo̱o̱k i̱ jäŋ. I̱ ji̱n i̱ tɛm i̱ kä ti kɔn i̱ lät i̱ dhadu kɛ opposite. Den mi naan i̱ dee riɛw bä dee kulɛ woc. Fa anyway, mi dee lar yɛ yɛn nuääri walɛ. Yɛn nuääri ti kɔ̱kiɛn mi ciɛ ji̱ raan lɔɔkä. Ɛ wi̱du a te cuŋä ciɛ mɛ ci wi̱dan te cuŋä kɛ Nasir. Ɛ wi̱dun te cuŋä kɛ rɛy lɔɔkä. Rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ cär ni kɛ mëë ca lar ɛ wi̱du cɔal Malcolm X. Ɛn ɣöö ɛn United States kiɛ kuɛ lan ŋun ɛ ruetdɛ kɛ buɔm. Cäŋ nan bɛ explode bɛ leni cärɛ kɛ buɔm ŋueen Russia kuɛ la lat ɛn ɔ Malcolm X. Rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ ruetdɛ. Mɛ te ruac thokdan ɛn tämɛ. Kä kɛn ti̱ti̱ tëë la̱rä kä mëëdan. Wä wuni. Gɔaa ni ɛn ta̱a̱ tɛɛ kɔn ɛn tämɛ. Mi wanɛ wä Riek Gai mi wanɛ wä jakä wä cunh rɛydan. Bia wi̱i̱ni yɛn diaal. Tämɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Ɛ walɛ wa tɛkɛ tajir dhol buɔɔr mi anä. Ɛn tämɛ ca bɛ käni mi kanɛ kul ni confirm. Ɛn tämɛ tɛɛ lɔw ri kɔ̱kiɛn ca nä gua̱a̱ jɛ rɛ ja̱a̱ni wi̱ni mi. Ti ci a nä rɛy bo̱o̱dä. Kä ci Riek Gai cɛ dee cɛ order i̱ ba lɔw ti näk raan tɔ̱ bakɛ bɛ käp bakɛ bɛ go̱o̱r rɛy rakä wut ɣöör nan ɣɛliw. Rɛy cieŋ da̱ŋ. Jɛ Riek Gai Kok dunä mi kuɛl support. Ja̱ŋ ɣɔn tämɛ wɛ mi lätdä ni nyin South Sudan kɛ ɣöö ba ro̱l Nuäärä ba destroy. Ga̱r kɔn ti̱n kɛn tɛɛ mi di̱t mi nɛn kɛ rɛy dhɔaaran kɛ ɣöö ba dhɔaaran ba bi destroy kɛn. Ba Nuäärä kɛl. Yɛn nɛy ti kɔn cia liŋ ɛ gɔaa cia understand ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl cieŋ ëëdan ɛ ko̱r ɛmɛ dee thuɔ̱ɔ̱n ni kɛn ni kɛ ko̱r Nathir. Dee Nuääri diaal kä Pangak, dee Nuääri diaal rɛy Lɔɔkä, dee Nuääri diaal ni kä Maiwut, dee rɔ wuɔl kä Nathir kɛn diaal mëëdan. Dee ko̱r ɛmɛ ciɛ thuɔ̱k. Ja̱ŋ ni ɛ dual. Ɛ cia wur cual i̱ Paromi la tɛt ɛmɛ. Cia nɛn ni cɛ dee ti pɛk. Mëë cɛ Nuäär nɛn power Nuääri mi di̱t ëëdan. Ɛ ɣöö Nuäär power i̱ yɛ luny jɔw. Cuɛ dee jiɛn kä Wuluny. Cuɛ la wan yɛ wä Nuäärä mi cualɛ kɔaŋ cuɔɔr a lɛɛl i̱ kɛ whatever mi ciɛ lar ɣöö no. A lɔ̱ŋ ɛ cualɛ kɔaŋ cuɔɔr a lɛɛl. Ja̱a̱ŋ bäkɛ luɔ̱c ni ɣän Nathir. Lɔw nyuur dhɔriɛn. Gaa-jaak nyuur dhɔriɛn. Nɛmɛ duŋ ciɛ nyɛ liɛɛl kɛn wä ro̱o̱diɛn. Tämɛ one by one. Jɛn ɛn cɛ ku bi cop kä Maiwut. I mean kä Lɔŋ Cuk. Cɛ wä Pangak, cɛ wä Panyijiar, cɛ wä kä Mayɔm. Now jɛn ɛn bɛ rɛy Lɔɔkä. Ŋot ɛ duŋ ciɛ nyɛ liɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ duun wä rɛ kɛ ja̱a̱ŋ apuc. Ŋotdɛ. Kuɛ la wä ti̱ti̱. Cikɛ nyin lamni. Bi Kuoth bɛ wec Nuäärä bɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Yɛn ji̱ Nuäär ɛ kɛl. A lätni yɛn ɛ bum. Dhɔ muɔ̱ɔ̱r cia lät ɛ bum. Kä ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Then muɔ̱ɔ̱r bi Kuoth yɛ bɛ yɛ luä. Ɣöö la lar kɛ jɛ nɛ. Ɛ yɛn ji̱ pek Yecu ɛ ciɛ kɔn, mäni ɛ kɔn ji̱ pek Ŋundɛŋ te nɛy nɛmɛ. Yɛn ji̱ pek Yecu ciɛ gat Meri. A ɣöö cɛ lar i̱ dɔaŋ ɛ thi̱i̱ kä bi Kuoth ɛ ka̱m yɛ. Mi wanɛ Kuoth wä jiök kɔn Nuäär ɛ kɛl. Lo̱cni nɛy kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ la mi̱th kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ la riɛm la lo̱ny kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ la jäl kɛ nɛy kɛɛl. Kɛ ta̱a̱ mar a kɛɛl mi cual i̱ nyan Nuäär wala cual i̱ whatever. Gua̱r a kɛɛl bi Kuoth bɛ kɔn lua̱th thi̱n. Yɛn ciɛ manä gatdä Yecu, gatdä Meri. Ŋäc yɛn ɛn ɛmɔ kä Baibol. Inɔ bä. Jɛn ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wa tet kɛɛl cɛ rɔ dee pat. Kä dhɔr mi däär ɔ. Ni ɛ Kuoth dhaatu bɛ luä. Ɛ ɣöö dhɔr mɛ bɛ dee. But mi wanɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl ti diaal i̱ bik wä out of window. Ni ɛ ɣöö kɛ ɣöö cɛ lar kɔn bä Ŋundɛŋ kɔn ji̱ pek Ŋundɛŋ. Cɛ lat ɛ ɣöö cieŋ nan ɛ bia rɔ käp kɛ tet kɛl. Mac bia gääni thi̱i̱k bia gääni duel. Thil kɛ ɣöö thil mi bi yuuth ni yɛ puɔ̱ny mac ɛ wa̱a̱dä. Ba dan tiel cia ŋa̱c ɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ɛ jɛn bä yɛ kulɛ pälä kɛ ɣöö cia lar raan tiel cia ben tetdɛ kɛl. Jɛn ɛ kua̱c lɛ la̱r yɛ. Mëë kun a lɛ bööt kɛ duŋ South Sudan in a bɛ raar kɛ tetni pɛt pɛt in ɛmɛ bo̱o̱r. Ciɛ mi dee käp kɛ tetni ɛmɛ kɛ lup ɛn a jiön ɛmɛ. Tetdɛ tɛp tɛp ɛ bo̱o̱r ɛmɛ. Kuɛ di̱t America den i̱ ci Ŋundɛŋ lar i̱ yɛ i̱ mëë ci nɛmɛ tëë nɛ i̱ cu i̱ tɛm i̱ yual i̱ South Sudan mi bi raar ɛnɛ i̱ bi naar kä wä tet kɛl. Thil ram i̱ ciɛ ket ɛmɛn wal. But cɛ na jiök kɛ yɛn gaat näärä kɛ yɛn Nuäärin ti. Cäŋ bia rɔ käp kɛ tet kɛɛl inɛ. A jɛn cäŋ bi tëkdun bɛ ben ca kulɛ jiök wa̱k gɛr nyɛ yiëël. Kä tet kɛɛl bi na ro̱ŋ thi̱n cɛ na jiök tet kuɔth. So Nuäär ɛ kɛl. Banɛ lɛl jɛ mäth inɔ. Ci lɔcdan bia jiäk cäŋ ci cie mani kɔn ba kɔn riet jɔkdan. But as long as cɛ wɛ kɛ wä lɔcdan bi Kuoth bɛ kɔn luäth thi̱n. But then kuay la thiec ni ciaŋ ɛ tämɛ tɛkɛ mi bä kula anɔn kä yɛ yɛn gaar Nuäär ɛ kɛl. Tämɛ kɔn yanɛ tekɛ bok. Nɛmɛ jɛn tukdɛ. Canɛ tekɛ kuäär bɔk ɛ la kar kuäär in do̱l. Tämɛ ca kuany ja̱a̱n thi̱n nɛy ti kɔn tekä Nuäär kɛl forum ŋa̱ckɛ jɛ ruac ɛmɔ. Mi ji̱ ram mi ku nyin Nuäär kɛl mi ku support. Ta̱a̱ kä wä dee bi la̱r yɛn in. Yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la ŋuɔ̱n ɛ yio̱w da̱a̱r rɛw. Mi gui̱c yɛ wä ram mɔ deri yɛ wä luäk kɛ wä jɛn bɛ bɔɔni diaal bɛ kɔ la gua̱a̱k kɛl. Kä yɔ̱ɔ̱n yɛ kä privately kɛ jɛn ɛmɔ kä ruaadɛ thilɛ dee diɛn. Cɛ latdɛ cɛ tuɔɔk already, lakin ŋuak diaal latkɛ yio̱w. Koni yɔ̱t telephone ɛ yio̱w. Kä telephone yɔ̱t kä Africa becɛ. Ram ɛ jak kä Africa. Mi ji̱ ram mi dee nɛy luɔ̱p bä kɛ jɛn that way. Yio̱w di 50 dollar, yio̱w di 100 dollar, ŋuan kɛ. Derɛ kɛ wä yuuth kɛ telephone kɛ. Yɛn nyir ti diaal mäni gar diaal kɔn la mat, ti la mat yɛn tetkun. Dɔ̱ŋ cä bi la wä kä muktab duŋ Nuäärɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mi ji̱ ram mi däŋ yɔt kä directly. Dee ji̱ bi ka̱m ciö ram ɔ, dee yɛ wut ɛmɔ ja, jan thi̱n jan thɔ̱ŋä kɛn da̱a̱r rɛw in tämɛ. Ɛnɔ. Dee bɔɔl ni kɔn dee kä wä rol ɔ määth ɛnɔ one by one. Mäni wä dɔ̱ŋ bi Kuoth bɛ wä lɔcdan. Ɛ bi Nuäärɛ bɛ cuɔ̱ŋ ala kɛɛl. Mi göölu ɣöö Nuäär dee tëk run. Ci di̱t ɛ ɣöö banɛ wä ko̱r ɛn tämɛ ci ɣöö tha̱a̱ŋ nath. Go̱rkɛ ni ɣöö mi ca wee Nuäär ɛ kɛl, yɛl a kuɛ mac nööŋ, mac mi bi riey nhial bä, ciɛ jɛn. Tha̱a̱ŋ gua̱thni go̱o̱rɛ philosophy mi bi wä wi̱i̱ na. Ba ŋa̱c ɣöö Nuäär ɛ kɛl, okay. Nuäär ɛ kɛl. Ni ja̱ŋ mi wee liŋ ɣöö Nuäär ca kɛl i̱ tɛn i̱ bɔwni. Ba wä ni barkɛ kɛ dhɛr lɔr baŋ yäŋ ni ɛn ɛ kɔn la go̱o̱r bi li̱w. A dɔ̱ŋ yiëë bi lɛ li̱w. Kɛ ɣöö ba ko̱rɛ ba tɛɛr. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th dee cuɔ̱ŋ thi̱n ɛnɔ. Kɛ ɣöö Kuoth wecdi̱n yɛn. Dɔ̱ŋ bɛ kɔn ka̱m la rɛɛdi kä nɛmɛ. Ma liac rɛy lɔɔkä mɔ. Gua̱a̱th bɛ mar thi̱n ciek ɛ buɔmɛ lar kɛ mal kämɛ kɛ we don't know. But already ɛn tämɛ tɛ ja̱ŋ mi waya nɛmɛ war. Ɛn jɛ nɔ. Ɛ jɛ riek ga̱a̱c nɔ yi cɔl i̱ dey. Ca order i̱ dey ɛn tämɛ we don't know ɣöö ɛn dey mɔ bɛ ɛn a bi di. Jɛn ɛ kɔl a la̱r kɛ. Kɛn ga̱r kɔɔti ti but wä rɔɔdi la̱th ni thi̱n ni kä Europe. Ɛ liɛŋ ɛ jɛ ɛn ko̱r ba yɛ. Ɛ kulɛ tekɛ ti diaal ti. I̱ tämɛ i̱ ca cɔl ɛ ga̱r Europe. I̱ ga̱r Europe i̱ tekɛ Paris dhiŋ ba lɛl. I̱ ram i̱ bi ben ɛ gɛk ɣɔn ɛ riɛn i̱. Ka dunun lat. Ani ɣöö yɛn Nuääri, Nuäär ɛ kɛl. Ɣöö banɛ dhɔn Nuäärä, banɛ ka̱m raar rɛy ri kä nɛmɛ. Banɛ dhil ŋa̱c ɣöö go̱o̱r ɣöö bi na lät kɛɛl. Bi na lät kɛɛl. Kɛ ɣöö Nathɛr mëëdan, duŋ mi ci na lät kɛɛl. Ciɛ ɣöö ka̱n ɛ tɛr ɛ Gaa-jaak, Gaa-jaak yi ɣöö ko̱r. Cia kɛ nɛn ɛ gar lɔɔkä nɛ ci ɣöö ko̱r. Ɛnɔ bä mi tɛr raan Pa̱n Gak mi cɛ ŋa̱a̱ wan bä cɛ ɣöö ko̱r kä Nathɛr. Ba ciɛ jɛn ta̱a̱ lan la kɔn a lɛl ŋuakni wän kɔn Nuääri min kualɛ lat. Ɛn jɛn. Ba Nuäär ɛ kɛl. A tɛ̈ lɔaac mi di̱i̱t yɛn gaat Nuääri diaal. Kɛ cuɔ̱ŋ ɛ cuŋ yɛ kɛɛl. Mi ji̱ ram dee yio̱w da̱rɛ ŋun kɛ kuäär bɔɔ mɔ kuɔn tämɛ ja̱ rol bɔɔni diaal piny ni. Then that's okay. Dit yɛ la̱r kɛ cɔl ɛ privately. Kɛ ɣöö go̱o̱rkɛ cieen min go̱o̱rä. Telephone ɣöö bɛ telephone bɛ la wee yɔ̱t. Bɛ ram mi te ni kä Sudan bɛ luäŋ yɔ̱t telephone. Bɛ ram mi te kä South Sudan wi̱i̱ni kɔ̱kiɛn bɛ luäŋ yɔ̱t telephone. Bɛ ram mi te wi̱ni a can bɛ bɔɔni diaal dɔ̱ŋ kɔn dɔ̱ŋ ba message ba kulɛ bä ja̱ bɛ kulɛ luäŋ kɛ läni. Nɔmɔ jɛn ɛn last word ɛn dee lar. A kɔn pay attention. Kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ kä Nyirɔlɔ, kɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ rɛy lɔ kɛɛliwä. Kɛ ŋäc kɔn ɛ jɛn plan jäŋä. Mëë cɛ jiɛn kä Nathɛr cuɛ kä Pa̱n Gak, cuɛ kä Mayɔm, cuɛ kä Panyijiar. Now ja̱ rɛy lɔkä. Jɛn plan jäŋä, but kɛ ɣöö ci Nuääri kɔn jɛn inɛn. That's okay. Bɛ wi̱i̱ rɛydan inɔ bɛ ram la wee jek i̱ jekdɛ. Ɣöö ti̱t kɛ ti ca lat ɛ gɛr nyɛ yiël bä. Ɛn jɛn ɔ. Min ca kulɛ naŋ ni kɛ bum ɛ tha̱a̱ŋ na. Ku cɛ lar ɣöö mi wi̱i̱ ɣöö naŋ ɛlɔ̱ŋ bi li̱w ɛ keni ni̱n ɛ kɔn in go̱o̱r kɛ bi kulɛ cop. Mi ciɛ nɛn lɛlɛ bi ɛ la̱t na mi ca lo̱k, okay, that's fine. Ciɛ mëë ca la̱r kɛ ɣöö wut cual ɛ Riek Ga̱a̱c ko̱kɛ bɛ ben kɛ riɛkdan. Mëë ca rɔ ru. Tekɛ ni kɛ puɔr ɔm mɛ, kɛ puɔr ɔm mɛ kɛn diaal la̱t kɛ ni duŋ Galuk. Ɛ Galuk yɛ tenɛ, Galuk yɛ lar Riek Ga̱a̱c ko̱k, Galuk yɛ lar ni. Okay. Now what? Ci bi ŋuɔ̱ni ruac ya lat Galuk ni. La jɛn gua̱m ya yo̱o̱ yuɔth thi̱n. Ŋak ya yum yor ku da̱rɛw. Ya yum yor ku dhieec. Kɛ ɣöö Galuk mi wee wä yua̱t. Ruac lat Galuk mɔ kɛy. Okay. Tämɛ ŋot ɛ ruac la lat Galuk ɛ kac kiɛ ciɛ kac. Ci dee ŋuɔ̱ni yor ku da̱rɛw ri ka̱m Galuk ni. Ci dee ŋuɔ̱ni yor ku da̱ŋ ŋuan i̱ ka̱m Galuk ni. Ey, bi raan wä yɔr kä rɛy lɔ. Ɛ ji̱n ti ŋak ti wur röör. Ɣän jɛ kam yɔr ku da̱ŋ diɔ̱k. Wala wä Galuk ɛmɔ. Mi wee wä yua̱t. Ŋäcni wä ruac lat ɛ kac. Okay. Cɛ wä gɔaa. Jɛ nɔn Riek Ga̱a̱c ɛn tämɛ, jɛ nɔn ɛn wur röör, jɛ nɔn kun yɛn cuël ɔ walɛ. Where is yio̱o̱ku ti ku da̱ŋ ŋuan ɛ kɔn ɛ ci ja̱? Yio̱o̱ku da̱ŋ ku da̱ŋ dhieec ɛ kɔn ɛ ci ja̱ kani. Kalam pa̱a̱r in te la ta̱y ɛ 6 hour, 7 hour kä telephone. Tɛɛk a luk mi yinɛ mi lɛl ni kani. Kɛ tɔ̱nɛ dhɔl ku kän Kuoth tɔ panɛ jɛ. Ŋot kɛ bä ken kɛ ni kän. Kani yio̱ku kɛnɛ ka̱a̱cniku te cia rɔ la gua̱a̱k kɛn kani. La ɣöö Kuoth jathin. La lar kɛ yɛ jany tëëkɛ tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni tɛ ti gɔw ri la no̱o̱ŋ ɛ bä. Kä la lar kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö kac di̱n guädɛ. La puɔ̱ny kac ɛmɛ wädɛ di̱n guädɛ. Kɛ ɣöö bi nɛy ti nyin ŋuan bikɛ nɛn ca rɔ dol walɛ. Kɛ ɣöö wäd kac ɛ bi nɛn bikɛ ŋuan. But as soon as ci kac guädɛ wä raar bi nɛy diaal luny ni piny. Thuɔ̱k a wal a jänyɛ. Thuɔ̱k ci gua̱a̱th a mal ben. But kac la di̱tdɛ kä bɛ ben kɛ ruɔ̱ɔ̱p. Ala mi duŋ di̱i̱t. But bi gua̱a̱thdɛ bɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ duŋ mi canɛ ka̱p cuɔ̱ŋni kä Nathɛr ni. A ken ji̱ ŋäc ŋäcni diaal a ken kɛ bä ben thi̱n. Tämɛ ja̱ŋ dee rɔɔd wä ji̱n i̱ Barkadhɛl mɛ te ruac thokdan tämɛ. Mëë cikɛ bä ben thi̱n kɛ ji̱ ka̱a̱cni diaal ji̱ ŋäc ɣän diaal. Nɛmɛ Clubhouse, nɛmɛ Facebook, nɛmɛ WhatsApp. Ba rɔ dol tekɛ kɛ thaani wäl. Kä telephone. I̱ ruac lɔt kɛ Dɛŋ Tuaŋ ɛ kac. Ruac lɔt kɛ Galuk ɛ kac. Ruac, okay. Tɛt in tämɛ. Nuäärɛ kɛn. Yɛn gaat nuäärɛ in cia concept mɛ cia liŋ. Banɛ naŋ ni jɛ määth. Ku la ɣöö a kɔn wi̱dan loc kä rɛy lɔɔkä ciɛ mɛ canɛ wi̱dan loc kä Nathɛr mëëdan. Ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th dee cuɔ̱ŋ thi̱n, bia te mal. Bi Kuoth guey nuäärä bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn. Kɛ ɣöö ciɛ min cä lar ɛn kɛn gaat pec ciɛ Mary. Kä Bible ca gɔ̱r ɣöö nɛnɛ mi dɔaŋ ɛ thi̱i̱ ba kämiɛ. Thiec Kuoth bɛ kämiɛ. Dɔaŋ ɛ thi̱i̱, I mean, ba lep yɛ. Mi wanɛ Kuoth wä thiec ɣöö ji̱n Kuoth wec nuäärä. Ɛ nuäär ja̱a̱ŋni ɛ kä kɛl. Nuäär bɛ loc ni ɣä ta̱a̱dɛ mëë wal. Mi wanɛ Kuoth wä thiec nɔ, mi wanɛ lɔcdan wä läthin. Of course kɛn ji̱ ka̱a̱cni in tämɛ ŋotdɛ ŋuan kɛn kä community dan, which is okay. Kuäär duɔl a tɛ gua̱a̱m tuɔɔk rɔɔdɛ thi̱n. Ɛn movement ni di̱t inan in te kä nuäär ɛ kɛl ɛn tämɛ, kä society dan. Ɛ jɛn tukdɛ. This is the beginning. Ŋa̱c jɛ bi kɛn a ɣɔ̱n, bi kɛn a ɣɔ̱n, bikɛ kuäär, but bi kac bɛ kɛ wä puɔ̱n walɛ. Ŋa̱c jɛ nɔmɔ gɔaa. Ɛ ɣän i̱ yɛn nuääri ti kɔ̱kiɛn. Mi ci lɛɛndu, mi cɛ, I mean, mi ci ji̱ ram mi te rɛy lɔɔkä, ɛ wi̱du a te cuŋä. Rɛy lɔɔkä ta̱a̱n te thi̱n ɛ tämɛ cärɛ kɛ nɛy lar kɛ mal kamäk. Ɛ buɔm, li̱mi buɔm ɛ bi ma̱r. Jɛn cɛ lat ɛ Riek Gai already. Kä ca luäk kɛn gar kɔ diaal tek raar wanɛ. Ku la wä thilɛ ŋu Kuoth jathin bɛ gar kɔn bɛ kɛ gaŋ. Ani bia ku te mal.